250 gram gula pasir, 250 gram margarin. Aduk menggunakan mixer. Masukkan 4 butir telur. Aduk. Masukkan 250 gram tepung terigu, 5 gram baking powder. Aduk sampai tercampur rata. Bagi adonan menjadi 2 bagian. Tambahkan 10 gram coklat bubuk. Dan beberapa tetes pewarna coklat. Aduk sampai tercampur rata. Masukkan adonan ke dalam loyang. Setelah itu, panggang selama 45 menit.